me dada. As my dreadlocks are longer. I know say right now, na my time, I no go waste am rara. I go use am dada. I go use am dada. You know say Hennessy na bastard. I dey sip am jeje. So if I do you wrong, I apologize. For the people wey dey sympathize, na God go make dem larger.